Yn enedigol o Gaerdydd, fe astudiodd Owain y gyfraith yng Ngholeg San Catherine, Caergrawnt, cyn dychwelyd i Gaerdydd i gymryd cwrs y ba a chwblhau ei disgybliaeth yn Civitas. Mae Owain yn ymarfer yn ddwyieithog ac wedi arloesi yn y maes, yn ymddangos trwy gyfrwng y Gymraeg yn Llys Sirol, yr Uchel Lys a'r Llys Apêl am y tro cyntaf a hyd yn hyn yr unig dro ei hanes 150 mlynedd. Mae hefyd yn ddirprwy farnwr rhanbarth y Llys Sirol ac mae ganddo hefyd rolau gyda World Rugby, Cymdeithas Pêl-droed Cymru a Pwyllgor Paralympaidd Rhyngwladol. Croeso i Owain Rhys James. Diolch. Um, Wel, mae'n bleser um, cael bod o'ch blaen chi um, y pnawn yma i cael sôn bach am yn hanes i a'r hyn dwi'n ei wneud. Um, o'n i fod i fod pen pella sgrin ar linc o Ogledd Cymru. Um, mae llawer uh, yn well fi gallu fod yma um, mewn person. Um, o ran yng nghefndir i, um, fel wedodd Jason, dwi dod o Gyrdydd yn wreiddiol, es i ysgol Glan Taf. Um, dad yn gweithio i Cynulliad Cymru fel yr oedd e, yn was sifil yn um, Llywodraeth Cymru. Um, nawr, mam uh, yn gweithio yn y cyfryngau i ddechrau gyda, um, wedyn mynd i, i ddysgu um, cyn uh, gweithio mewn um, swyddi gweinyddol yn y sector addysg a'r uh, trydydd sector. Um, heblaw fod yn nhygu yn, um, yn swyddog yn y carchar yn Knox Road, just gyferbyn i ni bron o bod fan hyn. Um, doedd na ddim cysylltiad i'r gyfraith genna i gan y teulu um, o gwbl, ond O'n i'n gwybod yn ysgol bod gen i ddiddordeb mewn materion gwleidyddol, bod gen i ddiddordeb yn y gyfraith, um, ac uh, wedi dod i sylweddoli taw gyrfa yn y gyfraith y byswn i um, am ei gael. Drwy wneud um, a fod yn weddol lwyddiannus yn yr ysgol, cael um, syniadau am yr hyn byswn i am ei uh, wneud fel gyrfa, a, a pryd ni, doedd dim cynllun seren um, ar gael, yr hyn oedd yr opsiynau um, oedd yn cael ei sôn amdano yn fwyaf oedd um, meddygaeth, y gyfraith um, ac efallai um, pethau o ran economeg. Doedd dim diddordeb gen i rhyw lawer mewn ffigurau a mathemateg. Um, dwi ddim yn hoffi gwaed, felly lawr llwybr y, y gyfraith oedd hi. A gwybod yn weddol gynnar taw gyrfa, taw gweithio yn y gyfraith o'n i am ei wneud ac o achos ni am astudio'r gyfraith. Bues i'n lwcus mewn nifer o ffyrdd i cael clywed am gwrs preswyl oedd yn cael ei gynnal yn, yng Nghaergrawnt, a drwy hap a damwen bron a bod cael aros yng Ngholeg St Catherine's am dwy neu dair noson pan o'n i yn y chweched dosbarth, um, dod i gael blas ar astudio'r gyfraith yn y brifysgol, dod i gael blas ar Caergrawnt, um, ac uh, wedyn pan yn meddwl am ble o'n i am wneud uh, cais i astudio, uh, meddwl, wel, mae'n ma werth i mi um, geisio ar gyfer Caergrawnt, wedi aros nabod bach ar Coleg St Catherine's, gwybod bod hi'n goleg weddol fach o ran ei faint, tua 100, 120 o um, fyfyrwyr ym mhob blwyddyn, um, gwneud cais a bod yn ffodus iawn i gael lle yno, a, a dyna wedyn um, ble nes i ddechrau fy ngyrfa yn y gyfraith fel um, petai. Nôl i Gaerdydd, um, wedi pendroni os taw mynd lawr uh, hyd y bar neu um, i fod yn gyfreithiwr o'n i am ei wneud, wedi methu â cael um, unrhyw brofiad gwaith yn yn ail mlynedd um, yn y brifysgol um, fel uh, cyfreithiwr neu ar y, ar y, ar y, ar y cyrsiau haf oedd y cwmnïau cyfreithiol yn ei rhedeg, yn meddwl, wel, i'r bar dwi wir am ei wneud, beth am i mi um, drial cael profiad gwaith yn y bar yn y llysoedd nôl yn Ne Cymru um, a phenderfynu er falle um, bod 'na fwy o risg uh, ar y trywydd hynny, ta dyna beth o'n i wir am ei wneud. Ffodus i gael ysgoloriaeth wedyn i, i helpu gyda costau dod nôl i wneud cwrs y bar yng Nghaerdydd, uh, yn, ym Mhrifysgol Caerdydd am flwyddyn, cyn gweithio i cwmni um, o gyfreithwyr yng Nghaerdydd i godi bach o arian, um, mynd i deithio i um, India a Nepal am dair mis cyn uh, dechrau um, fy nghyfnod o ddisgyblaeth yn Civitas. O ran yr hyn dwi'n ei wneud yn awr, um, y day job fel petai yw bargyfreithiwr, felly dwi'n um, arbenigo mewn nghyfraith sifil a cyfraith cyhoeddus. Mae tua 2/3 o'r gwaith dwi'n ei wneud yn golygu fy mod i'n cynrychioli neu'n cynghori um, um, y sector gyhoeddus, Llywodraeth Cymru, Llywodraeth Deyrnas Unedig, um, awdurdodau lleol, a hynny yn problemau neu, neu cwestiynau sy'n codi ym myd cyflogaeth, um, cyfraith sifil, fel dwi'n dweud, cyfraith tir, um, ystad eitha eang. Mae hynny'n golygu mod yn amser i'n cael ei rhannu rhwng y llysoedd um, a rhwng gwaith, um, a rhwng gwaith um, papur. Um, mae'n golygu falle mod i ddim wedi arbenigo gymaint a bod bargyfreithwyr um, efallai mewn ardaloedd um, arbenigol yn Llundain er enghraifft wedi wneud, ond dwi'n credu bod cael profiad mwy eang yn golygu y mod i'n gallu tynnu ar yr hyn dwi'n ei wneud mewn meysydd eraill um, er budd yr achos dwi'n ei ddelio ar y pryd. Yr hyn sydd yn bwysig dwi'n credu yw gydnabod, ym mhrofiad i yng Nghaergrawnt, ym mhrofiad i o geisio am lle yn y bar, ym mhrofiad i nawr wrth y bar, a 'mhrofiad i i gael bod yn cwbl onest weithiau pan dwi'n eistedd fel um, barnwr rhan amser, yw'r teimlad yma eich bod chi ddim am ryw reswm um, i fod yno, dim eich, dim eich lle chi yw hwn. Mae hwnna'n rhywbeth sy'n dal i um, beri gofid i nifer o bobl, yn enwedig i mi yn aml. Mae'n rhywbeth dwi'n credu sy'n hollol naturiol i'w deimlo, yn enwedig os nad oes yna gysylltiad amlwg rhyngddo chi a'r hyn sydd â diddordeb gyda chi o ran gyrfa neu'r hyn i chi am ei wneud um, yn y dyfodol. Yn aml iawn, y ffordd gorau i oroesi hynny yw drwy i um, dynnu anadl dwfn a cael bach o hunanhyder a bwrw mlaen, dydy. Mae yna gymaint o gyfleoedd um, sy'n dod ar eich traws chi a fydd yn dod ar eich traws. Um, yr un pwynt byswn i'n ei wneud yw i wneud y mwyaf o bob cyfle. Mae yna gymaint o opsiynau o gyfleoedd nad ydych chi'n gwybod i ble maen nhw am ei arwain a'ch arwain chi ato um, eto. A, a'r mwyaf eich chi'n ei wneud o'r cyfleoedd hynny, y gorau um, bydd eich siawns o um, gyrraedd y, y nod a cyrraedd a gwneud yr hyn i chi am ei wneud. Um, esiampl weddol dda o hynny dwi wedi bod yn ffodus iawn efo yw'r gwaith chwaraeon dwi'n ei wneud. Um, eto ar, ar hap a damwen bron yn bod um, cwpl o flynydde i, i mewn i mi fod yn ymarfer yn y bar yng Nghaerdydd. Um, aelodau o fy siambre i oedd yn clywed apelion um, y, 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 y cynghrair yng Nghymru ar ddechrau pob cynghrair, pob tymor rygbi. Mae'r cynghrair yn cael ei um, um, wel, i ail, ail greu bron, a mae yna appeals sy'n codi o hynny, bod rhai timoedd, rhai clybiau yn gorfod teithio rhy bell, fod yna um, gemau nad ydynt yn gallu eu um, chwarae. Um, nes i helpu allan, erioed wedi gwneud rhywbeth o'r fath o'r blaen, ddim wir yn gwybod beth o'n i fod i wneud um, pan yn dechrau. Mwynhau'r profiad ac un peth yn arwain i'r llall, yn gwneud mwy o waith apêl i Undeb Rygbi Cymru, wedyn symud ymlaen i'r gêm broffesiynol, um, y, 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 y Pro 12 fel oedd hi, Cwpan Ewrop, World Rugby, um, Cwpan Byd y Menywod uh, dan um, 21, dan 19. Um, ac ers tua 2 flynedd nawr yn gwneud um, gwaith apêl um, classifications i'r Paralympics a gwaith anti-doping. Um, rhywbeth um, byswn i wastad wedi bod â diddordeb yn ei wneud. O'n i'n mwynhau chwarae chwaraeon, byth digon dda i, i allu fynd uh, yn rhy bell uh, yn y maes hynny. Diddordeb nawr mewn chwaraeon, um, rhy unfit i allu chwarae fy hun, ond mae'n ffordd wych o allu um, fod yn rhan o'r byd rygbi yn, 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 a, a pêl-droed a, a fel ti'n dweud Paralympics a athletau. Um, cyfle ddath o unman, cyfle um, yn y gwrandawiad cyntaf hynny, o'n i'n eitha siŵr bod fi yn y lle wrong, ddim yn gwybod beth o'n i wir i fod i wneud. Um, ond anadl ddwfn, um, bach o hunan hyder a, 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 a'r, ar um, cyfle hynny yn arwen at ystad eang o gyfleoedd dwi nawr yn ei wneud yn eitha aml ac yn mwynhau i'w gwneud. Mae astudio yn y brifysgol, fel dwi'n dweud, yn gallu fod yn rhywbeth estron, yn gallu fod yn teimlad newydd ac eitha ofnus eto. Does dim byd am hynny sydd yn unigryw i chi. Fyswn i'n credu bod y rhan fwyaf o bobl sydd yn, yn gwneud hynny a, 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 a bach o ofn. Os ych chi'n gwybod beth ych chi am ei wneud, ewch amdani. Os taw gwybod taw astudio'r gyfraith fel o'n i, gan eich bod chi am weithio yn y byd y gyfraith neu yn y system gyfiawnder, ewch amdani. Ond does 'na ddim un llwybr, dim un trywydd at swydd neu yrfa yn y gyfraith. Os taw peirianneg yw yr hyn i chi yn ei fwynhau, ond bod diddordeb 'da chi yn y gyfraith, Wel, mae yna nifer o bobl sy'n gwneud gradd mewn peirianneg, yn mynd mlaen i arbenigo mewn materion yn y gyfraith, lle mae peirianneg o fudd, os yw materion IP neu achosion adeiladu. Does yna ddim ormod o fudd o cymharu eich hunan yn y flwyddyn neu dair cyntaf hynny yn y brifysgol at y rhai eraill sydd yn astudio'r gyfraith gyda chi. Os ych chi'n neud rhywbeth yn wahanol, os oes diddordebau gwahanol gyda chi, rhywbeth er eich budd chi, rhywbeth fydd o fudd i chi, bydd hynny tra bod chi'n bwrw mlaen yn eich gyrfa. Mae'r un peth yn wir am gwyddoniaethau eraill, mae'r un peth yn wir am yr ieithoedd. Does dim rhaid i chi ddilyn yr un trywydd a mae pobl eraill wedi yn hanesyddol, a dim angen dilyn yr un trywydd a mae'r rhai eraill sydd o'ch cwmpas chi sydd am fod yn gweithio neu am yrfa yn y gyfraith yn ei wneud. Fel dwi'n dweud, cymryd a manteisio ar bob cyfle dwi'n credu yw'r un wers, neu'r wers bwysicaf dwi wedi ei ddysgu. Dyna'r ffordd o sicrhau eich bod chi yn gwneud y mwyaf o'r opsiynau a o'r hyn sydd ger eich bron chi. Ac efallai bod 'na elfennau o'm mhrofiad i fydd yn gyfarwydd i chi, efallai bydd rhai yn dilyn yr un trywydd. Dwi'n gweud hynny, yn sicr fod 'na nifer o sialensiau gwahanol yn mynd i godi ar gyfer pawb. Mae pawb yn gwneud pethau mewn ffordd gwahanol, ond cymryd a dysgu o'r gwersi hynny, a bwrw mlaen mor gryf ag ych chi'n gallu ei wneud, a fel dwi'n dweud, dod â'r elfennau personol hynny at eich gyrfa, dwi'n credu sy'n wers bwysig. Mi wna i gau drwy nodi yn fyr pwysigrwydd cael Cymru yn gweithio ym myd y gyfraith yng Nghymru. Mae datblygiad y gyfraith y Senedd, mae datblygiad datganoli yn golygu fod yna nawr wir gorff annibynnol o gyfraith Gymreig ac o gyfraith drwy gyfrwng y Gymraeg. Dwi wedi bod yn ffodus i allu defnyddio'r Gymraeg drwy fy swydd, mae'n rhywbeth dwi'n mwynhau i'w wneud, mae'n rhywbeth dwi'n credu sy'n bwysig. Dwi'n credu hefyd ei fod hi'n bwysig nodi bod dim angen bod yn rhugl yn y Gymraeg i allu ymarfer a defnyddio'r iaith. Un peth y byddwch chi, fel myfyrwyr a disgyblion yng Nghymru yn ei ddeall, llawer yn well na nifer o bobl eraill, yw sut mae'r iaith Gymraeg a'r Saesneg yn, yn cyd-fyw yng Nghymru. Mae'r mae dealltwriaeth hynny, mae gwybod am hynny yn golygu bod ymarfer yn ddwyieithog, lle mae'r testun y gyfraith yn ddwyieithog, yn rhywbeth sy'n llawer mwy cyfarwydd i chi nag i nifer o bobl eraill. Mae'r Llys Apêl wedi gwneud hi'n glir fod 'na ystad eang o allu drwy gyfrwng y Gymraeg sydd ei angen. Dim pob achos sydd angen rhywun sydd yn rhugl yn y Gymraeg, a dwi'n credu bod deall pwysigrwydd hynny, deall yr opsiynau a'r cyfleoedd sydd ar gael i chi i gyd o achos hynny, yn rhywbeth sydd yn bwysig iawn ac yn rhywbeth fyswn i yn eich annog chi i wneud yn fawr o'r cyfleoedd hynny. Fel wedoch chi, peidiwch â Poeni'n ormodol am yr hyn mae eraill yn ei wneud. Meddyliwch am yr hyn i chi'n ei mwynhau, yr hyn i chi'n ei llwyddo arni, a'r um, hyn i chi eisiau ei gyflawni, a gyda digon o um, hunan-hyder a, a, ac um, ymdrech, um, dwi'n siŵr fydd yna nifer o gyfleoedd i chi oll i fod yn llwyddiannus. Diolch i chi. Ardderchog. Diolch ti. Oedd yn bleser i glywed pa mor bwysig yr iaith Gymraeg i chi, a hefyd i'r myfyrwyr. Ydy, mae'n um, mae'n rhywbeth sy'n cael ei ddefnyddio'n anffurfiol yn fwy nag yn ffurfiol um, yn y mywyd proffesiynol, felly swn i'n dweud falle Llond llaw o o weithiau y flwyddyn fyswn i'n ymddangos yn y llys drwy gyfrwng y Gymraeg, yym, ond yn llawer fwy aml, mae 'na cleientiaid, yn enwedig cleientiaid o'r gorllewin neu o'r canolbarth mewn materion amaethyddol, dwedwch, sy'n siarad Cymraeg, a mae cwpl o eiriau, cwpl o yym, o o gyfarchion drwy gyfrwng y Gymraeg yym, yn rhywbeth sy'n ddefnyddiol. Yn fwy ffurfiol, dwi'n credu bod pwysigrwydd yr iaith yn mynd i ddatblygu yym, fel bod corff fwy o, o, o um, gyfraith ddwyieithog yn dod o'r Senedd. A fel ti'n gweud, mae Cymraeg a Saesneg yn cydweithio yng Nghymru. Ydyn, maen nhw. Um, a mae'r um, y, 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 y gallu a, ac y, um, bod yn ymwybodol o hynny yn rhywbeth um, sy'n bwysig uh, ac yn rhywbeth fi'n credu sy'n agor llyged, um, rhywbeth falle bod pobl sy'n ymarfer tu allan i Gymru ddim cweit yn ei ystyried. Gret. Oce. Ac un arall, um, sut ydych chi'n parhau i fod yn llawn cymhelliant a goresgyn heriau eich gwaith? Ie, yeah, dwi'n credu um, bod sylweddoli um, eich bod chi byth mynd i fod yn berffaith yn rhywbeth sy'n bwysig iawn. Um, yn yn rôl i, yn aml iawn i chi'n dadle dros gwestiwn lle does na ddim ateb cywir neu anghywir tan fod barnwr yn penderfynu beth yw'r ateb cywir neu anghywir. Felly, delio â mesur a risg i chi, um, deall weithiau um, er gorau eich dadl gyfreithiol chi, chi dim ond yr un mor dda â'r ffeithiau ych chi'n gweithio da. A dyw hwnna ddim yn fesur o'ch gallu neu o'ch sgil chi. Um, mae yna rhai diwrnodau yn y llys um, sydd um, ydych chi ddim yn ei mwynhau rhyw lawer. A mae jyst dod yn gyfarwydd â'r ffaith bod yna um, rhai amseroedd lle chi yn, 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 yn uchel, rhai amseroedd yn is, a jyst dod yn gyfarwydd a, a dod i ddeall a dod yn gyfforddus â hynny, yeah, really. Ie, yeah, da iawn. Ac un cwestiwn arall, pa mor anodd ydy'r job yn y gyfraith? Um, Ie, yeah, mae'n mae'n dibynnu i fod yn onest. Wyt ti'n gallu dweud? Mae yna rhai diwrnodau sy'n anoddach na, na rhai eraill. Um, Mae'n mae swydd dwi'n ei fwynhau, mae'n swydd sy'n dod â sialens newydd pob, pob diwrnod. Chi'n cwrdd â pobl newydd pob diwrnod, mae yna hyblygrwydd. Um, o'n i fod, fel ni'n dweud, yn y gogledd am trydiau yn wneud um, achos um, yn y tribiwnlys. Um, fe ath hwnna wythnos diwetha sy'n golygu mae gen i um, drydiau uh, gatre nawr yn ei gwaith papur a gallu dod fan hyn. Felly mae'n ma um, ma hyblyg, mae yna sialens newydd bob dydd, um, ond um, mae'n swydd dwi'n credu bod, bod lot o bobl yn, yn, ei, yn ei fwynhau a, a dwi'n sicr yn ei, yn ei O, da iawn. Uh, diolch i ti. Reit te, i'r gynulleidfa, oes na cwestiynau? Um, beth oedd yn denu ti fwyaf i gwneud y swydd ti'n gwneud heddiw? Um, dwi'n credu y sialens o wneud rhywbeth gwahanol pob dydd. Um, does na ddim dau ddwrnod sydd yr un peth. Mae pob achos yn wahanol. Um, yr angen i fod ar eich trad, yn gwneud dadleuon ar lafar, yr angen a'r gallu i ymateb i'r hyn sy'n digwydd. Um, dwi'n mwynhau'r sialens o ddim cweit gwybod beth mae'r tystion neu'r barnwr neu'r person dwi'n ei erbyn yn mynd i ddweud, um, a'r angen i fod um, ar flaenau'n rhad i gallu ymateb a hynny. Rwyt ti wedi gael dy gydnabod am weithio tan bwysau. Pa sgiliau sydd gen ti i ymdopi â hyn? Um, dwi'n credu dyna falle'r elfen o'r swydd dwi ddim cweit wedi um, darganfod yr ateb iddi um, eto. Mae'r hyblygrwydd yn helpu. Mae'r gallu i weithio o gwmpas bywyd personol, gweithio o gwmpas teulu yn helpu. Dyw hi ddim yn achos o bod yn y swyddfa naw tan bump. Os oes papurau yn dod mewn ar gyfer achos bore fory, mae'n rhaid bod yn barod um, i gyflwyno'r achos yna yn y llys bore fory. Um, o ran sgiliau, dwi'n credu bod y gallu i gydnabod yr hyn sydd o bwys, yr hyn sydd um, angen ei ddelio â, ar materion eraill sydd ddim wir yn, yn, yn bwysig, yn helpu. Um, a hefyd y gallu yn eich meddwl eich hunain o bod, wel dyma sut dwi am gyflwyno hyn, felly dyma beth dwi angen i wneud. Um, hawdd iawn byse eistedd gyda ffeil o 1,000 o dudalennau o bapurau yn just darllen a highlight-o beth sydd angen i wneud mewn gwirionedd i gwybod dyma beth dwi angen ei wybod um, ac edrych am hynny yn y papurau. Diolch i Owen. Thank you, Owen. Dewch i ni feddwl am yrfaoedd sydd ar gael yn y gyfraith a'r maes cyfreithiol. Allech chi fod yn fargyfreithiwr, yn seicolegydd fforensig, crwner, yn swyddog prawf neu'n farnwr? Dewiswch un rôl sydd o ddiddordeb i chi. Gosodwch golau gyrfau, cynlluniwch amserlen a chreu cerrig milltir tuag at lwyddiant. Pa gamau ydych chi angen eu cymryd? Rhowch nodyn atgoffa yn eich calendr a sicrhewch eich bod yn gwirio eich cerrig milltir a chadw i'r drefn. Pob lwc!